Na peureulée udeb tanyoe beuteuhoreumat, beumeuhi ureuëng kaya dan bék hi tok beukaya biet-biet. Mandum peureulée nyan. Maka cok aneuk yatim, berikan kasih sayang. Kalau kita memiliki para yatim, kamu langsung menjadi manusia terkaya yang pernah ada. Soe ureuëng kaya biet-biet lam donya nyoe? Ureuëng bi bu aneuk yatim. Bismillahirrahmanirrahim. Maka kita semua datang ke sini karena mereka. Na panggong nyoe karena na aneuk miet nyoe. Meunyoe teukeudi hana aneuk miet nyoe, jeuet tapeugét-peugét lagée biasa, sebagaimana nyang ka biasa talakukan rot majlis. Inilah kemuliaan. Mulia tanyoe malam nyoe karena mulia awak nyoe. Karena na ureuëng nyang neupeumulia lé Allah. Siapa yang mulia itu? Itulah yatim dan piatu. Kalau bisa gambarkan, mereka bagaikan intan berlian dan permata yang bisa berjalan di ateueh rhueng dunia. Na peureulée udeb tanyoe beuteuhoreumat, beumeuhi ureuëng kaya dan bék hi tok beukaya biet-biet. Mandum peureulée nyan. Maka cok aneuk yatim, berikan kasih sayang. Kalau kita memiliki para yatim, kamu langsung menjadi manusia terkaya yang pernah ada. Soe ureuëng kaya biet-biet lam donya nyoe? Ureuëng bi bu aneuk yatim. Man bu aneuk yatim geubi pakon meuhi kaya, ureuëng laén meukaneuk droe dan jeuet. Man lé ureuëng bi bu aneuk yatim ka ureuëng leubeh breueh. Nyan nilai mukabalah jih. Cok aneuk yatim bri kasih sayang. Lé ureuëng laén hase ibi kasih sayang keu aneuk yatim, karena ingat peutimang aneuk droe ipeugah. Nyan ureuëng gasien, beukaya that tapi gasien. Pajan barô kaya geutanyoe? Óh watée na ata nyang geuanggab sumber keukayaan di Allah. Peumulia aneuk yatim, peumulia fakir miskin, itu adalah aturan dan perintah. Siapa yang tak sayang, yang tak punya perasaan untuk awaknyan, Allah Taala langsung neugambarkan dalam Al-Quran, "Anta kadzib." Kamu itu pengkhianat, kamu itu penipu. "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Kamu sedang memutar lelucon di dalam dunia nyoe. Hai, gét ureuëng, gét agama sidroe-droe ureuëng kon bak le geuseumayang tahajud, Teungku. Meusalah-salah tanyoe. Gét agama sidroe-droe ureuëng teumasok agama droe keudroe geutanyoe. Di antara cerminan bagus tidaknya agamamu, maka kamu mesti memeriksa setiap waktu, setiap saat, per detik payah update sabe, kiban keadaan iman dan Islam geutanyoe, karena itu adalah tugas nyang neuamanahkan lé Allah, dan nyan ka lheueh neupeugah lé Rasulullah, "Min husnil islamil mar'i tarku ma la ya'ni." Di antara bagus keislaman seseorang, di antara tanda alamat Islam sidroe-droe ureuëng ka gét, intang teuh gét, tarku ma la ya'ni. Kamu bisa meninggalkan pekerjaan secara mudah yang tak berfaedah untuk hidupmu, baik di dunia apalagi akhirat. Nyan ka gét Islam bak tanyoe. Ka meuhi gét. Dubna gét Islam bak geutanyoe, watée ék, dubna brat gét, dubna brat ék tapeujiôh droe bak buet nyang hana peunteng. Dan dubna ka meuhi gét, dubna tapeupeunteng nyang geuyue peupeunteng ata nyan peunteng. Nyang na anggab peunteng nyan lé Allah. Teumasok nyang peunteng dalam dunia nyoe adalah memberi hak untuk sesama umat Nabi Muhammad, karena Islam adalah dinun yang salamah, agama kesejahteraan. Jadi, meunyoe tanyoe taneuk nilai, kon gara-gara ka lheueh tajak u haji nyan gét. Meunyoe jak u haji, ku awak Arab di uroe jak. Buleuen-buleuen Syaban jak u haji jih. Hai peue jak u haji, jak sampai jak saweue-saweue Ka'bah keudroe. Kon gara-gara le tajak umrah, inan gét ngu. Sabab barô geukira gét kon untuk pribadi, barô meuhi gét watée gét geutanyoe keu gob. Maka neupeugah lé Zainal Abidin, cot daripada Rasulullah. Peue neupeugah lé Zainal Abidin, "Kalau kamu ingin melihat agama seseorang, Seberapa dalam dia memiliki ilmu agama, seberapa dalam dia memahami agama Allah, agama Rasulullah, maka jangan kamu lihat daripada nilai ibadahnya, tetapi kamu lihatlah seberapa jauh dia peduli antar sesamanya. Inan peugöt agama. Sabab na ureuëng kôb jai keu seumayang, hana uroe nyang hana geujak geujamaah, akai meudrot meutangeue. Hana göt. Jak bak jamaah awai gobnyan. Mi-mi gobnyan pudeb, azan-azan buet gobnyan, tapi ureuëng kriet lam gampông nyoe keu gobnyan. Nyan beda nyang, giliran jak-jak lé nyoe ho lé. Ada jipeue, kenapa dengan salatmu kamu tak, belum terarahkan untuk orang baik? As-salatu inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Salat dapat mencegah seseorang daripada berbuat keji dan mungkar. Di antara kekejian yang paling dibenci oleh Allah, sifat berburuk sangka bagi ureuëng laén. Tanyoe tajamaah, taibadat, tajak beuet, até kôb brôk, nyan gohlom göt. Nyang tukang peugöt batén adalah zahir. Dari luwa teungku itamong u dalam. Dari dalam dudoe iteubiet lom u luwa. Lagée ureuëng peugöt mari cit. Tanyoe tapeugöt agama nyang na bak droe tanyoe lagée ureuëng peugöt mari meunan cuntoh. Phon ilée cok kayée cong bak koh, lheueh koh plah. Lheueh plah tapeubeuntuk, kiban nyang peureulée geutanyoe. Ka lheueh meuplah-plah, dudoe tajak mé bak keutam. Lheueh tamé bak keutam, tamé bak utôh. Lheueh tamé bak utôh, barô geupeulaku lé utôh. Geunyéh, meunyoe basa jameun. Geukeutam, meunyoe basa uroe nyoe. Óh lheueh nyan, geupakée keureutah cané, geupeuleuet, geuuet, lheueh geuuet, geuboh peulitur, lheueh geuboh peulitur, barô geuboh cét. Cét nyang deuh u luwa, ata i dalam teungku iteubiet u luwa. Tapi hana peue tajak cét i luwa, meunyoe hana asoe dalam. Meunan jitulak-tulak tarek. Hana muphom, hana buku, hana beuet lom dulu. Teungku-teungku hana muphom. Makanya ata nyan, uroe nyoe geutanyoe bersyukur di ateueh nikmat kasih sayang Allah. Peulahé kebaikan dalam kehidupan geutanyoe, geukirém geutanyoe ureuëng göt lé Allah. Artinya orang yang sering-sering berbuat baik. Karena Allah Taala na neupeusifeuet keudajian tanyoe lam donya nyoe geupeuseubab. Di tangan Allah Taala keuneuk peugöt geutanyoe bermacam cara, teungku, meunyoe keuneuk göt, hi göt keudroe. Kiban cara göt, na cara droe keu Allah Taala teukeuneuek peugöt hamba. Meunan dilée geutanyoe, meunyoe taneukalon droe teuka göt ngon hana, di antara nilai melihat kita sudah baik ataupun belum, ci kalon teungku, kiban keadaan perasaan geutanyoe, kehidupan geutanyoe watée meukalon ngon ureuëng laén. Dan meunyoe teukeudi bit tanyoe ngieng keukuatan ngon sidroe-droe ngon, seutia jih peue hana, nyan barô tateuoh jih nyan 'et na ukuran seutia teungku. Bék tameurusan ngon peue laén, meurusan ngon péng. Taneukalon kan, dubna seutia jih ngon geutanyoe, nyan bék tajak tée, mungken meunyoe teundeuk nyang ka biasa ngon-ngon. Taturi ureuëng ku nyang kubé buet soe droe, tée meurusan ngon péng. Nyan inan deuh siapa hakikat manusia itu. Kalau kamu ingin tahu siapa orang itu sebenarnya, bereh hana bereh, meuagama gobnyan peue hana, bulo peue hana, ci meurusan ngon bisnis. Nyan deuh ngku siteungoh persen han seb dawa. Nyan langsong geukheun, hai, ngon bisnis, bisnis. Nyang bahasa ureuëng meubisnis. Hana geudoh nyang seudeukah nyang teungoh bisnis sabab. Ka peugah dia ka meuseudeukah keudeh, meuseudeukah, meuseudeukah, bisnis, bisnis. Hanjeuet gadôh. Nyan sama deungon jeuet tajaga jarak ngon ureuëng nyan. Meunan nyang ka geugambarkan lé ureuëng-ureuëng awai nyang leubeh awai udeb. إن الله وملائكته يصلون